Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. How young are you? Message ka na. Message na si bro. Message na. Siyaw ko lang. Brother, peace be with you and also be with you. Ito, naka-on ba yan ito? Ate, kilala mo Sabi naman, masama ang peace be with you. I love you 3 times a day. Salamat sa ginhatag sa ako na jutay na pag-istorya, pag-sasabihin mo, kita na mo, what? 60th birthday. 60th birthday. Lalo-lalo na sa aton tanan na may jutay pamangka mo na respeto sa ako kay kung maupan magulang kaya wala na kita sa binikanan, so okay mangyapon kayo daw natawag na ko ninyo na binikanan kaya wala na kita Ay, hello! Kagiyap sa